Ram BP. Aprangsi berta thi pipe ngarjui tha. Difu Powerhouse adong akulat huming koi susi men mi chodet. Manja hawar rong bang pothar PHC hem tab dokok athita rat atum langjun mowe. Ningka nisiau suki meun ideda joini CM tuliram rong hangaphan kerap kacohang. COVID-19 abor kapa media phan a vaccine preg jamadet bor ipon bom si birta ke mewan bomlo. Difu Town Outpost sangkang Difu Powerhouse along kedo akulat along kopi koson penlone towe por phai kroi hinira minute thong ke bapor men homing koi suse akulat ahem along methursi mechodetlo bangso hut radatum ke thek dun long si kapa mep dun japhan kabor idunlo sita meki thurahir ingtang ojok kapa mep dun un AC api fire brigade atum wangpen kulat meki thuralong pa mep dun kopai ke me munidatum arenga hu ki sovelang seta kulat kachubia hormu phuroethe harsun ke air jangthu mentu pen chenglok kedo an ahormuan ke me chopon etlo pusi kulat ahem phuatum ningje bangso mi konat pensi kithuloni majokta than thekhe pangrumpet pen lag isi suse ahormukan haklo pusi kulat ahem phuatum chethan difu pen pankaj deka mohor nebang Vicky Singh News Fast Karbianglong Kedamtang kripli arni inut karbipi Dr. Son Kumar Das along sechilang damlo bangso hut Dr. Das abang amek chepalang no phan kabor iajok Dr. Das aphan police along lam hoi piponlo under section IPC US 354 lasi bangso puthak high level lapen authority lapen law and order atum inside paminang jipusi karbi youth organization thihek pen KYO asong atum pen hangpon anparta Dr. Son Kumar Das Jilpar along amina along le doko kaputhak tami KYO atumahin pen Karbianglong Autonomous Council aphan karjupon pado athe 6 schedule along ri along kosansi angtan pen kewang kebe keche atumle longle phelang ke namlong lokma bangso puthak Karbianglong Autonomous Council aphan chelang paminang jipusi jong Son Difu Town Adungarai Matipung Birla Horilal Basti Jilpar Lapen Rong Nihang Hidim Alom Lapuson Longle Phelang Honthe Mimeke Jorke Nam Padopusi KYO Kongchun Bangsi Imteron Akoipi Indian Red Cross Society Karbianglong branch chatumpen kedamtang arni langit hipen kisungki phodunarat jesimet kachepachonga boha kidumate relief kemalong kenang soda hormu kerap ke pajirdam Sonsi pini silunijan circle ke parlo boguri relief kemalong tarpulin lapen chiti malan kerondam Sonsi pupuluni circle ke parlo rongmongwe block arlo mandu bearong relief kem alongta tarpulin lapen chiti malan keron pajirdam Bangso Hut, IRCS, Chunbang, Borsing Phangchu, Klembang, Robinson Taro Atumpen, Chenglok, Klembang Photum Chitongdun. Singhason constituency ke parlo manja hithi pen kahelo kilometer Rongbong Pothar Jona Singh Terang arong along kedo Public Health Engineering PhD ahem tap pangnide apita radatum langjun movedet si kisung chetong pinpur me bangso ki juna langke iron ta ave lapen fluoride seta ave lake manghume me mate kopailo seta me kopia podlo kopia ki sunga joini pini bangso PhD ki bi pakreng waret bangso akisung tim Karbianglong pen ke theklong le asonsi amek chidip het poma la bangso PhD along sai ke klem achokamar atum kaning joino kaselet pen amo kachepa bangwe ajoine si radatum langki jun move pen kisung katora pen chetong nang pusi Jona Singh Terang arong amekar pen news fast apherangke atum birta kahumri dam ahut than pachini dun so puthak ke puji ba gelal hai mane isi rong sor phansi nang ki pitang delo matila so scheme nang gela sela tum lang mane mesen filter kuri ba se pinang ko labang kela ke ticketing tum sita menang lang na tola hai tum nang lang mende ajok si la so lang ke bangning hang ling claim alo clear alo pinpur me kedamtang arnita bangso PhD alang insirdet apisi tengki along pangpensi radaphan pinangji apollo bonta lapuson kapangthir kangsir mate ka filter ka selet ajoini rongbong pothar don pharo isi sose aradatum kijuna lang katora donang koklo puta rat atum pen rongbong pothar PhD achoka maraphan akoi pipon manjapen dilip hanse news fast Karbianglong
Longkri si Education Block ke Parlo Lower Primary School Provincialized School ke doan Ausomara Tumaphan School Uniform Supply Amen Pen Official NGO Lapen Jungjung Chingki Cepa Hemso Pen Contract ke Pen Tender Hang Hepin Pensi Aningkan Lapusi Lak-lak atangka cupang limpusi United Student of Karbi Anglong Matithi Hekpen Usuka Atum Akoipi Anparta Provincialized School ke doan Annually Grain Aphan Sikasuri Troksike Brapho Atangka ke Lobomlo Seta School Pen Thangnat Asai ke Paklang Ave Lapen Midday Meal Amen Pen Primary School Provincialized ke doan Headmaster Account Along Tangka ke Thabom Seta Acheklua John Wangta Midday Meal Asang Mate ke Panglimsi ke Ong Puta Akoipi Lasi primary ang deng jongsi osomar aphan our side pipe pulote lokacharlia hin kosonsi aprang ke paprang dun thekpo bangso puthak osukatum dojoyje lapen chesongji pusi education department aphan ke jong alam news fasalong meipu jintu hazurika pen birtanang pali 14 nong Korkanthi constituency ang kang den dagat ahithi pen kahelo kilometer hini ambak doji Osomar Cherop Kani Terona Rong Lapen Kro Arong Rong Par Arong Lapen Koibir Arong Mate Parong Pli Arong Adak Kachileng Atowar Inghan Langbong Pensi Aningkan-ingkanta Pathon Bomlo Sonsi Kisok Yun Hithi Borwa Kedam Ho Jasemet Barla Por Henlo Kisung Thektiglo Lasi PWDEM Anparta Thema Karbi Anglong Keja CM Tuliram Rong Hang Labangso Akisung Jinso pon ratowar ki pi ponji aphansi hadak parong pli aradatum anta choning rilo pusi nilitum newswa salong akas terang pen birtanang pale Ningkani siartao so kiso chilang eda pitta kimi une dera jok siam tuliram rong hang aphan kerap kachohang lapen kachuning ri tara langso hemari terang arong amekar chandra hanse pen kormila rong parpi atumal supi mawet so hansipi arta ningkan isi kedam tangan ningkan kiso Kacholong Loka Joini, Guwahati Rong Supi, Natralayan Hospital along Antas Techelang Dam Erapita Miune Derlo. Ate Tangka Kaduria Joini, Dr. Kethanating Si Kelang Papling Une Derlo. Ate Alang Nitu Marniwang Si Kachong Dachot Pusi Chethan. Dr. Kethanating Ke Awasua Puarlo, Along Amegdo Lapen, Arto Along Si Kisu Pusi Pu. Alang Litung, Akiadat Kave Ajok Pusi Hem Chechak Pronglo. Lasi Karbi Anglong Arat ning kemi pen kerap jiapan lapen anparta ning kacethenai CM Tuliram Rong Hang apan si nang rapo pusi chuning bilo lapen kerap dunji account number 3545444093 along henlo pusi paklangpon bangso so arta ningkan isi pleng edlo sita non puanta keso ajok ini thekhilang lapen mekta chechar cheder puta chethan Assam State Disaster Management Authority hinpen Assam State apan Kutipli kebra trokatangka langke tepen kisunga pan panong. Department pen langke tepen kisunga kerap lak inkoi pen kuti ketom ke a district tina pan. Sonsi Dhubri kuti ketom. Jorhat kuti sira chitim. Baksa district atum lak poke patangka longlo. Assam long rialong langke tepen non puta kisung dobom lang. Assam State Disaster Management Authority atum pachiniya tengke themanarni banghini atum aprandam nanglo. Lasi pangrumpet bang troke praner ke patum aprandam loputa Assam State Disaster Management Authority pen pachini Assam long rialong district thong ke prage thompen inkoi ratrok district atum bangso lang ke tepen kisung dobomlang district inkoi ratrok ke Dhemaji Lakhimpur Biswanath Sonitpur Darang Baksa Nalbari Barpeta Chirang Bongaigaon Kokrajhar Dhubri South Salmara, Golpara, Kamrup Metro, Morigaon, Nogaon, Hojai, Golaghat, Jorhat, Majuli, Sivsagar, Dibrugarh, Tinsukia, Karbi Anglong Henlo Pusi, Pachini. Non madam so bhan beer time consider. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you.
For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Berta kan pempeng nang curi dulu. COVID-19 vaksin aphan adet piatum do de sangse la song bong Russia tum pangdak det pen Oxford la pen US based Moderna tum penta jumisen berta pacetak tu. La son thak si Oxford AstraZeneca World Health Organization atum ahin pen pacinya tingke coronavirus aphan nonamat pharoi sira phokep asona dawai vaksin aphan pekjamang ding test et le lokuta WHO tum pacini. Soang bong pen inkora ke thoma dawai tum abang munit muno aphan asat kelang angdeng an le lokuta WHO tum pacini. New England Journal of Medicine pen pacetak tingke US based Moderna pen Kaiser Permanente Washington Health Research Institute atum celangsi vaksin aphan phase 1 trial pangchenglo. Pacini tingke bangso trial mission la pen immune system ta mission ang tekta than. Sonsi ITV atum pacini tingke Oxford University la pen global pharmaceutical firm AstraZeneca atum kacelang pen phase 3 an munita pan satlang en. Sonsi India det penta berta mission paklang dur. Covaxin adawai COVID-19 atum pan non munita pan satlang phase 1 ang denglo. Bangso pan ICMR Bharat Biotech ICMR pen NIV la pen Zydus Cadila Pune atum bangso vaksin aphan bor ipon loklangku. Pinya berta la pansi pajulo do mithame karam.